بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ayirradu roduuwi'ya Allah baxillinna Allah keeri ki'ne aana ikko yaanni assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tenne lowo yannara xeertidhe ki'ne bainoommona Allah retine awfi yaanni babbaxxewori xaadannaatina yaa Allah fiqaade ikka hoogi geya lowo yanna manchi beetti kayrete aana diafamannona kayretewi Maganu xeertisaakkinke gede Allah huucce yaanni tenne albaa noonke qaxarora tewono tawhiidinke pirogiraame amade hashiqoommo. Tawhiidu yaa te baatto aana manchi beettira kabbaade massaaranna amaxxaarinni baalunni woyim dammo taaxxaqate yinayiri qodhaa massaari baalu aliidi massaara ikkasi yaw alba sayinsummo pirogiraame affinoonninte gede yaano tawhiidure bagginiikkinni salacha'iniikkinni nashaaxunni takataattaltina gede Allah su'min xa'manni'ne. Tenne sa'u lamallara Ubaadata ibnu Saamiti hadiisa la'noommo. Baabu fadli tawhiidi womaa yukaffiru min adhunuubi yaannoha la'ne, lamu nabiyyaatooti darajootano darajansano babbaxxewo daraji la'ne, mannootu lamu nabiyyichi aana Maganu baxillinna rahmati insa aana ikkona babbaxxewo imnatenna babbaxxitewo ammalakaakate heedhannansa, ninke kayinni lamunku nabiyyaatootira tamasaasaye daraja uyine Allah subhanahu wa ta'ala uyinonsa daraja Abdullahi wa rasuluhu yine ka'ne uyine, Nabiyullahi Ciisirano mannootu babbaxxewore uyitanna ninke dammo Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu yine ammanneemmo gede, ammanankeno tenne aana heedheenna tenne adhine ga'a Maganu albaanni no shinqeemmo gede hasaambe sa'noommo. Macarrashano konne yine ka'ne jannatunna jahannami halaaleho yee ammanino manchino insa lamunkura jahannamete xeertisaasirenna jannatera shiqishaasire qixxaawe loonso mannano Allah subhanahu wa ta'ala jannata eessaasi gede la'ne Allah jannata aamannooti gede ledo assonke yinanni. Tewo kayinni hattonni kikkinse sa'noommo tennena Itbaani hadiisi giddo Bukhaarinna Muslimi zaggambohu giddo fa inna Allaha harrama ala nnaari man qaala laa ilaaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah yaannoha tenne sayinsummonte gede qaageeshshu geeshshira kikkiseemmo. Allah subhanahu wa ta'ala haraama assino manchimma aye laa ilaaha illa Allah yaanno yino mancho yaa nabiyyichu. Laa ilaaha illa Allah yino mancho jahanname ittaakkisera jahannamete aana haraama assino. Yee kae mitte qayde woreo nabiyyichu yabtaghi bidhalika wajha Allah tenne yaanno woyte Maganu alba hasi're Maganu alba hasi're wonanku tenneetinku sayinsummo hadiisira wo'manku yabtaghi bidhalika wajha Allah yitannota sharxete woyim qaydete taa ulamaotu qaydete qayyadantewote baqqa usurantewo Tenne wonsha hoogi yaa laa ilaaha illallah diba'raassannosi. Laa ilaaha illallah yino mancho jahanname di''ittannosi yineemmohu mamooteeti? Yabtaghi bidhalika wajha Allah, Maganu alba hasi're yiiha ikkirooti yitanno. Tenne turgume torgonta ulama loogiya yitanni babbaxxino hadiisa shiqishshino. Hadiisu mitu mayyaanno? Ghayra shaakkin laa ilaaha illallah yaanno woyte shakkakiikki Halaalehonso kaphoho yaanni ewelo''oo magansidhaho ewelo''oo magansidhaho taada dixabaraasanno yite xaraxxarittokki ergixenya ikkite yiittoha ikkiha ikkiro.